Nde? Ca ngaha. Uze uzanye isuka. Uwo munsi sindagusiga n'ukuri kw'Imana. Itu isuka tuje kurima. Aho byabereye ni kera. Yo, urazi ingene usigaye uteye isoni. Urabaza ibyo mbwira. Eh? Ngire gute? Tuje kurima. Ugire gute? Nama yangira. Kubera iki? Rima wewe. Jewe ndya wewe nturya urumva. Erega mawe. Ehe. Indya nyene isuswa gusa. None iyo utashe kuza wasamitse amanwa urondera ibyo natetse. Jewe uyu? Eh. Eh? Urashaka kubenya imenu. Kuva ubu rero none bwa bundi naguhaye umutwe ucugera n'amatwi pe. Eh. None kama. Eh? Ngo ngaha bitongi wawe. Eh. Ngo amafaranga ngana iki? Nakubwiye ko mba ndi ku kazi. Amafaranga Niwe nyabaki. ntuvyemera. Amafaranga ako kazi ukora ari nyabaki. Ibi si bifara. Vumbwira yuko ukenye hanyuma rero mpeze ndagufasha. Urabanza ubwira ako kazi, urabanza ubwira ako kazi ukora. Naba mbona uvyuka utuma kugenda nkabona utahuka uza urondera indya. Ako kazi ukora ni nyabaki. Nk'ubu rero uriko urangogera. Akiriye isuka ariho. Uriko urangogera uno aho byabereye ni kera. Kubona ikirumbagane kingana gutyo n'ukuri kw'Imana mba mviriye ku isuka ya jenyene. Basi mawe. Ejo bazondera umukozi nzomuriha. Kuko je naha ukubesha sindiko ndaza ngo nza kugufasha kurima kuko akazi mfise karengeye kurima. Kandi naje urabona unyitegereje ko ngiye kurima. Kwiwa nisubira ku vyondo. Mama yake na mama. Ego me ntaco njanye n'ivyo mbwiye vy'uwo mukozi. Mugabo n'ubundi hewe n'ubundi ntituraheza utarambwira ako kazi ukora. Ehe ndagiye. Mugabo n'ubu ntituraheza. Naco. Mushingano. Hewe. Namaki. Namaki. Ntubona ko hakiye ntuze ngo tuje gukora. Abandi buraca bakazindukana isuka nawe buraca ukaguma mu nzu gusa. None urinda kumbaza ngo namaki. Burya iyo bukeye ntushobora kuvyuka ngo uzindukane isuka tukaja gukora. Iyo bukeye nk'imbe ntawe wumva wewe. Abagabo nyabagabo bazindukira mu burengeti canke bazindukira kw'isuka. Nayo wewe abandi bwakeye mugabo ntushobora kubona yuko bwakeye. Genda urime mama umukondo ufise abigaburira. Tega ngo ukore urugendo ariko kandi uduhamaze. Uraduhamaze. Uraduhamaze amategeko yo urazi kuyantegeka. Uraduhamaze yego ndanisuka data umukonde. Nagira umpaye gwawe ndagutwaza. Genda niwabugenda. Nanze ndatahura sikumbwira ico wakoze. Nzi ko natutura ibitoke simpava ntutura aho bitokera hose. Ingeme ndazo nisire kwiryamira. Abona wa muhungu twarabonanye. Kugira ngo iki? Arabisigurira neza ukuntu bikwiye kumera. Basha. Akizobura. Nshikira ku. Ingene bigiye kumera. Ubu hari ahantu hamwe twumva. Aho hantu nitwahakorera mwana wa mama. Tuzohabura ikintu. Aho. Nako. Yego. Ikagwereke. Araruse ntuzeye. Utumenyetso two kwambara. Utumenyetso? We no kukabandika ngaha. Aha. Ukabika bagomba. Je mbwanzo gashira. Bika. Bikizi n'imari. Yego. Hanyuma isigaye. Kugira nyene twavyumvikanye nta gihinduka. Yego. Tugende rero kurondera bimwe bindi kugira ngo tuzobandanye akazi kacu. Kandi wa muhungu nyene duhava duhwana gura nyene. Yego. Tunyarukire tunyaruke ndukerere. Yego. Sonde. Allo. Gira ningogashe. Ya. Gute Juma? Ni sawa. Gute Vikiye? Sawa. Uraho. Mwashe mbwa mwari mwaratevye. Oya. Yekwe. Tuzi ko dusanga utaraye. Wewe dusanga utaraye. Urakora. Gasha atari ibinyene naye sigace. Hano ntubwirwa ndikoroga. Canka gumiza ngaho mu mufuko nyene. Tugende. Tugende. Ugara shabura nta uri mu. Cyanyarike inde. Nta n'umwe ariyo. Nane mawe shanga mu kaya karambwira ngo nje kwiyura kw'ivyondo. Ko wotahira ko Uzobabona herekamo. Karondo uratembera ndabasa muri iyo nzira warangiwe Urazi amayiranzi mahoro maho. Ema naho bavuze ngo inzira zo muci noneho nta n'ubuzimira ku murango nivyo avuye ku bisoro yego sha. Nari nazinduye mu gitondo ngiye gukora. Yego. Ntireka nduge ndabiduganye sinari gusubirayo nk'ubu nza gushika ndushe. Nawe winanije. None gashana ari kugira gute ko ataco ntuma mfise? Ahubwo ariho ntura ariho mbanze nduhuke nk'uko tubonanye ndazi ko tuca dutera inkuru. Nawe urabiziye. Reka sha reka. Tugakamabira. Yana kayeri gafutse rero. Yego, inzu z'intuze zose zirakanyisha inzoga. Yafatanye yose. Ntiwoshikira. Maga abahungu ni gukomeza umugambi tugakoresha inguvu kabisa. Oya, ibyo ari byo byose akazi nikagisubira. Iraboneka neza. Guteza imbere ishyirahamwe. Kuriteza imbere kuko yaravuga ati ni comparative, ni comparative. Hamwe akazi kejo nawe kumenya nta kahari komeza kabisa. Ari comparative. Nimwakire. Hariho umuntu yamye ngaha acambarira ngo niyo mwaza ngo ndaza kuheza ndabahe iryo keza. Muyaga Ezekiel. Muyaga Ezekiel. Nuratomboye nkabakwandikira. Wewe kubera ko ufise umuryango hariya hirya. Mbega n'umuryango rero. Nirya twese rero. Apana. Akira murabe. Kandi ndamumenya uwo muntu. Nitwe. Ego. Ariko niwe mutsu. Oya. Ndamutoye. Rushawe, rushatsi. Ndamuzi. Umugabo muto muto. Ehe, w'inzobe. Urushatsi nyene. Mwebwe. Sa. Ni wewe. Ah, ndabona. Ubu ni sawa. Yego. Izo ni jewe. Ni wewe ubishoboye? Mwaramutse. Kora ku mufuko, mahoro. Ku mufuko. Yego. Kandi urabona ha. Ibi ubu n'ubududu. Ubu n'ubududu budasekuye. Yego. Ibi ni fu y'ubududu, ni fu y'ibigori. Hariho n'izindi mpuzu n'imbuzi ukeneye. Zana, zana genda uzane ndatwabe. Ibyo byose turaza kumvira. Hano ntacubura. Ubu rero ho. Nizo kizungu, ntugire ngo ni kumwe twahora tugura. Ndabe ubu bududu. Ninda ndabe ku bududu bwumye. Erega. Umeze neza cyane. Ah, nivyo nivyo. Yego. Raba, za mpuzu nazo. Pataro ry'ikizungu. Shati ry'igisirimu. Reka kuri gurasambura. Nk'ubu namaze kubibona. Tubibona na urazi ibintu. Uyambarira banzo mbarira amafaranga yibi. Ivyo? Yego me. 24,000. 24,000. Yego. Sinkuzimba kuko nawe urabizi. Mugura nsigira icupa. Ndumva ko wagiriyeko. Izi mpuzu nazo. Izo. Nerega ni pataro n'ishati. None we 7,000. 7,000. Urabona ibi aho sindigwa ndakugora ndazi ibintu by'amafaranga bimeze ndazi nyene bimeze aho sindigwa ndakugora. Aho uza kumvikana ni kuri izi mpuzu gusa. Kandi urabona ndihuta ngomba tunyarutse. Izi mpuzu ngomba ndazitware ku 4,000. Oya. Rindira ndakubarire. None wewe ugomba kunzimba we ntuzi 4,000. Siko? Bana urarengeje. Aho ibi navyo. Mbere ndakubwire ibi 4,000 ndaza kubikuzanira mugabo oya bine sindavyemeye. None ushaka ngahe? Vuga yinjira. Amahera. Ushaka 4? Zana 4.5 ko ari wewe. 4.2. Ko twama twako. Oya. 4.5. Sawa, mugabo urumvise ntayo ndaguha yibi. Yizi? Ngomba kugusigira vase yibi. We nta ngorane ndakwizeye ndi Hanyuma urabona nca ntwara ibi vyonyene, ibi navyo nza kuza nzanye. Uragaruka kuvyakira. Nzanye urabona nsino bijana jewe jenyene. Ndagusigira vase y'5,000. Kandi uza kunyaruka kuko mu mwanya siho nza kubandi. Oya nta ngorane nza kuza ku mugoroba tuza kuza nza kurondera ababindwaza ubona nabishobora ndumva. Ayasigaye hamwe n'ayizi mpuzu nza kuyakuzanira nze gutora ibi bintu. Nivyo rero? Yego. Niko. Ezekiya mbere ko adakoma ari hehe? Yagiye ku kazi. Yego. Harakeye. Nagaba ndaba ukuntu no kwisoza. Ndabasezeye n'ukuri. Mwaraye mukoze. Mugabo Egara cyari kari gose. Oya. Bandanye. Bandanye. None gashaka kugiye hakiri kare. Twari kurondera ukagenda utamiye. Oya n'ukuri hariho ibintu nihutira. Mfise amabanga menshi. Sinera kubashimira ku buryo mwari mumfashe neza, mwanyakiriye neza. N'urufasore n'ibanga. Nyakubahwa hari uworeka kukwakira burya erega n'ubuntu burihabwa. Yego. Hanyuma nagomba ngenda babwiye. Narabonye narumvise bambe ukuntu musenga. None numvise umenga harimo akantu gahatse gatoyi sase. Nk'ibishabisho bike tutazi. Gabunde rero agasabisho twavuze warakaneguye. Oya sinakaneguye. Inoshimishwa nuko nko hanyuma mwomenye ukuntu musenga. Yego natwe mukamenya ukuntu musenga. Ije ndazi uburyo nshobora kubibigisha. Hanyuma hahandi Imana ishobora gucibumvira ikabaronsa ivyo mwifuza. Ndabona ko ngaha nk'ubu. Oya dawe wanje ivyo twifuza byose ntabyo tuzoronka. Ubu mwo bironka. Yo nicuronka nyine. Sindabizi naranzi ngo ntawe usaba Imana kwihebura. Ivyo usavye n'ukuri. Sindabizi. Urakironka. Yego nico gituma ubona tudasiba agashabisho. Aha ni gusenga nyene kubera. Heje narumvise ukuntu muri ko murasenga mwashusha imbeba. Kabije sivyo naho woyumva guma kurisha gisabisho cawe kumwe uhereza usenga nyene bihagije. Ewe dawe wanje ngira ngo ngira Imana izotera ikaduhe burya n'umuti n'Imana yakumuritse ngo utumbere muri rino rembo. Nabonye yuko umenga n'urukundo Imana itaradukura. Imana niyo indungitse. Naraje. None ndibaza ko nshobora kugaruka nko mu nk'inyuma ya saa sita igihe nk'icya saa 8 gutyo nshobora kugaruka cari saa 9. Aho nge mbere nakira agashambara ndakurenza imitwe y'inzuzi. Mumeze neza n'ukuri. Nka saa 8 uvuze ati urashobora kugaruka. Yego ndabereka uburyo bushasha bwo gusenga, duheze dusengere hamwe turabe ko dushobora gusaba Imana ibyo mwifuza byose mu bironke, aba amatungo ibi bibondo byo ndizeye Imana n'ukuri izoheza kubituronsa. Ngoza kuza saa 8. Ngira Imana Imana iracatubona n'ivyo wewe wamukunda kuza uranturubika wihebura. Ubu ho ngira ngo bizozama. Yego. Yego kandi kirazira ko muza muratukana. Uko iyo muza muratukana Imana neza. Shishikara ubwira uwo mugabo jeho aho ubona ndahagorewe. Amasaha aragiye. Yego muri abandenze imitwe y'inzuzi. Ingo sige nkinzi hano. Yego kinzi. Yego mutama. Nikuri nuko naho ufuruza ntaco ndagura ikindi sindi mukene. Sha urahumba. Imwi. Twahaye abandi. Yambuka. Yam. Amazi. Niheza. Utenzwa n'amafi none. Nanje gutira ibido. Abantu muratwenza. Urashobora kuba mu rugo ukabura ibido. Nende uzi ko ubukene bwama. Ubukene? Umaze mu rugo imyaka ingahe urashobora kunanirwa n'ikivomesho. Ubu rero ngiyi ntakiri kwirakora. Ntayo ndaguha, ni kwa kumenyereza abantu nabi. Muritora mwishinga kurimira ngo tuzoza turatira ibikoresho kwa Karondo. Impa nca ndakugarukana. Oya, nta ndaguha rero. Gusa ntindakugarukana. Muragure kwa niwabona hari ico nje kugutira urazonyima. Bene wayinyi mu bundi ho ata n'amazi rimwo. Ndacuncirira inkonda mu nzoga. Niko yihisha woyiriha. Fisa mama nigigwa inyuma. Nyene ndavyo bihuzo. Muri kwitumuriramwo imicafu. Nakubwiye ko ubukene bw'amadata. Nawe genda naguhakaniye ntayo ndaguha. Hewe. Ngiyi nta n'amazi arimwo. Umuga ntayo ndaguha. Urabwira umugabo wawe ayigure. Cyo nico ndabagurira ibikoresho. Erega hasi mwishira hamwe. Hewe. Ndagiye cyo gutira uranyima. Ndagiye. N'umwami yaratiye urushinge. Ubona? Gushika ubu je nta kintu nzotira umuntu. Ndikwije. Tugenda gakuru. Oya. Babundi kwari koze. Mpereza. Mpereza. Babundi. Kaka dukora nako. Muwakele gusengerwa urimwo. Kaka dukora nuko ubu nahora mvuga ubu byunyutse. Ubwanwa bwapfutse umunwa. Nahora mvuga mbona utaha ngaha. Umaze indwi mu gahinga hehe. Ako kazi bakora ntibatahe niyabake. Yabuye ko muwakele gusengerwa wewe urimo. Wewe uzi imbere y'abantu. Ako kazi ukora niyabake. Ubu ushaka yuko wopfa umunyica. Ubu je nawe mba ndi gusenga. Mba ndi gusenga. Uragasengetwa n'ubugesera. Yo! Gusenga, usenga ibiki? Aho wahora usenga. Aho hantu baja gusenga bakamara indwi mu gahinga ni hehe? Nabwiye ko wewe umutima wawe uracayemo amahwa. Wewe nawe. Birakeneye ko umuntu yahandi. Ubu nanje icyo nkeneye. Ubu nkeneye kukuvuma gusa ukaba ikivume ugapfuyera nka gahini. Aho kumvuma nzogusengera. Ubwo si urupfu n'akaniko. Notuma ndakubura. Aha rero bashe. Nabwiye ntabeshe. No munsi ukora nabi akankorera nabi. Ndakora nabi. Hari icyo abona? Ukora nabi. Ndabi kuronderera ubuzima. Ubu rero ukora nabi hari icyo ubona. Mugende hajya. Hahandi. Turahazi. Je nanje nkubikiye kubatora. Wibuka nta ngorane. Nibuke uje harya. Nanje nsivye kubatora mwabone mwabona ntevye gatoya muramba. Ntacyo turi ku kazi. Kugerageza kunyarira. Kubwiye ejo gushika yuko mbaza kumu. Shisha bakubwiye. Nyaruka ahubwo. Nyaruka nko nshoboye. Nimuze ntamwe. Nyobewe. Ndane ivyo biratunga mbega ntubona ko samani girgere rero. Mbeho wihuta ubona wa wundi wewe yatubwira isaha zirubona araza. Eriko mukuru hako yo kurindira ni wowe murindira. Amashesheti yari hehe? Amashesheti ngaho pa kwambara. Ugira baraza kubona yuko atamashesheti wambaye. Pa kwambara. No guhanagura sindi no guhanagura mbere ntuhava jerwe gasamunani hafi. Noneho riho ngira yaraduhenze ngira ntaza. Cyaburi minota 5. Ubwo none basi tube turatera inkuru tumurindirireko. Ubwo bijye yatubwiye. Sindabizi. Byoshoboka, ushime byoshoboka je nsengo yiwe nari ndayumvise. Nawe uzohava usenga nkawe. Muga ko atavyo wamenyereye ngira ntavyo uzoshobora. Emwe. Data wawe uruganga mpora gutukagura. Emwe. Ngira ubonza kuronka agahengwe. Ijambo ry'Imana emwe icerereze gusa. Emwe. Ha? Sindabizi. Hasigaye 3. Erega bene barya ntibihenda. Bisaba kubwiye ko ntibayirenga. Nanjye ndaraba. Niho nzoca menya ngira ngo nabijya bisabisha. Gusa. Yuko Imana izovyemera. Muraduhaga yemwe. Sinakubariye. Ntibihenda. Reka niho wabivuze. Bwagize bwakeye. Bwagize bwakeye. Cyane. Bwakeye. Kandi muriko muridoga. Yemwe ngira nta n'iminota 2 yari haciye turi kumwe. Oya, amasaha nayababwiye. Turiko twibaza ko watuhenda. Namubwira nti ntibihenda ni kure. Turashobora kugenda rero. Yemwe natwe dusumenga n'abari bahejeje kwitegura nige nkingire ko urugi gusa nta. Oya, nturigora nka ngurugara. Imana irahabona. Nukuri ndabikuraganiye, ndabikwemereye. Ku izina ry'iwawe ndabyemeye. Yego. Ahubwo tebuka. Yego. Hewe. Sabwe. Urabona rero ubu tugomba tugerageze. Yego nyakubahwa. Turaba ukuntu. Yego. Imana kuko nayo yabwiye. Rutanga byose. Yego. Dusaba umwami wacu. Yego cyane. Icyo yotumarira. Uyu mubona aratangura. Hanyuma n'uyu agasimbo yoba yazanye arakabafundurira. Muzoba mukoze. Nanje ndakuza mu nyuma zabo. Hewe. Ijambo ni gwawe. Muri iki gitabo rero c'ibyashungurutse biva mu kanwa k'umwami w'ishamba kivuga yuko ngo nimwamukorera mukamwambaza muzoronka amatungo menshi cane, muzoronka uruvyaro rwinshi, muzoronka ibifaranga bingana n'amababi y'imikaratusi. Rero mukwiye kwitondera ivyo bintu dusomye muri kino gitabo. Mwishure muti ego cane. Yego cyane. Muzoronka ibintu byinshi, ibintu by'umurengera. Yego cyane. Muzoronka amatungo n'imisesekara itagira urugero. Yego cyane. Muzoronka inka, impene n'ibindi byinshi nimwamara guhezagiza ibintu byanyu bigahezagirwa n'abantu b'umwami w'ishamba. Yego cyane. Rero murabyumvise muri ico gisomwa tumaze kumva yuko mumaze guhezagiza ibintu byanyu byose mufise mu nzu bigomba kuvaho, bikavaho byose, hagasigara ata kintu na kimwe kikivugwa. Hanyuma rero imihezagiro igashunguruka ikinjira mu nzu iwanyu. Niho rero muzoca mutunga mugatunganirwa. Ntabarambiye cyane uyu mugenzanje nawe afise icyo ababwiye. Munamye mwese naho mutumva ivyo mvuga mwese nimwifate gutya. Naho mutumva ico mvuga muraza kumva mu mutima yuko umutima wanyu umeze neza cyane. Imana ibambe umuntu wacu dusenga azotwumvira. Chakatapata ivuga muti he chakatakatrabata apatararo adugatapora chakatapate perbekata aparada chakapata atakacha patapata. Aho rero mwabyumvise, aho mwumva mwese mu mutima yuko mutanguye kunezerwa. Nanje nawe wasaba ko muguma mumeze gutyo, ariko nanje umwami wanje yansabye yuko mu kumusaba nogoro ukuguru kumwe ugafata inzira kukarorera kurondera ayo matungo n'amaronko n'ubutungane, hama namwe ibiganza ihindukiza mugire gutyo musabe. Aha rero mfise igisabisho. Ico gisabisho rero muze murasubira mu buke buke ivyo nza kubandika ndavuga. Mwamikazi muvyeyi w'abantu bose, Mwamikazi muvyeyi w'abantu bose, dushikire ku mwami atanga imigisha, dushikire ku mwami atanga imigisha, tubashe kuronka ubuzima bwiza, tubashe kuronka ubuzima bwiza, dusabira amafaranga menshi n'amatungo menshi, dusabira amafaranga menshi n'amatungo menshi, tuze tubashe gushika mw'ijuru, tuze tubashe gushika mw'ijuru. Amen. Mwami utanga imigisha muvunyi wacu, Mwami utanga imigisha muvunyi wacu, ibuka umuruho waboneye kuri iyi si, ibuka umuruho waboneye kuri iyi si, mu gusatura no mu kubaza imbaho, mu gusatura no mu kubaza imbaho, Mwami w'amatungo, shungurura imigisha, Mwami w'isi, shungurura imigisha, Mwami. Bandanya. Mwamutanga utitangiriye itama. Ishungurura imigisha. Amen. Umushungurura, umushungurura. Heraba Imana yatwibutse, yatwibutse, irabire nawe. Aha rero icyo ndobasaba, tugere turihuta. Murabonye ibitangaro Imana ihejeje kutugirira, twirukange tuje mu isengero aho tuhora dusengera. Icyo ndobasaba kandi, uwo muhura mw'ibarabara ntihagire uwo muramutsa, nimuhindukire inyuma, ko mugahindukira inyuma imigisha y'umwami w'ishyamba muzoba muyisanzaje, muzoba mwisigaranye urya nyene, muzoba muhejeje kuvugana. Twiruke. Kandi tugenda turiruka. Hebuka. Okay. Mwaramutse ga yepfo. Umuti wabafashe basi. Nteko zose zo mu ishyamba, fasha gusenga duhimbarwe. Nteko zose zo mu mashamba, fasha gusenga duhimbarwe. Mwami w'imigisha, fasha gusenga duhimbarwe. Mwami w'urukundo, fasha gusenga duhimbarwe. Aho rero ndabasaba ko mwumara akanya gato mutekereje, hanyuma turabe nk'akaririmbo ko gushimira umwami kugira abana yaduha imigisha. Hanyuma icyo ntosiga inyuma niho twosabira aba bantu ko babuze ikikina mu mwibondo, ko babuze ikibondo mu rugo, maze ejo canke hirya y'ejo baze bumva amahirwe ari wabo. Dutekereze. Ako karabaye. Eko. Hama rero turirimbe gatoya muze mwitabira muti umwami w'ishyamba yashimye, umwami w'ishyamba yashimye, yazoduha amatungo yashimye, umwami w'ishyamba yashimye, azoduha amatungo yashimye, umwami w'ishyamba yashimye, azoduha ibifaranga yashimye, umwami w'ishyamba yashimye, azoduha amarongo yashimye, umwami w'ishyamba yashimye, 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 yashimye. Ego. Hanyuma uko twabivuze duheze mu gutaha, mu kuganuka, tugende kuraba yuko ngene vyoba bimeze hariya muhira, tugende dutekereje uwo muhura, kandi kirazira ko muvugana kuko umugisha wocujiwe. Cyumvise? Ego. Hari ikindi mpishuri ubu nyene, uno munsi ntimuze kurara hamwe, umwe aze kurara ukwiwe uwundi ukwiwe. Yego. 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 Aho rero Ubona ingorane imigisha muri ino nzu twagira ngo murababesha. Yoho wehe yoho Imana umwami yadushimiye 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 aratunze yadushimiye amatungo ya Rushatsi yadushimiye Rushatsi aratunze yadushimiye n'amarongo yadushimiye. Hanyuma rero icyo basaba ni uko murabona umwami w'ishyamba ko yamaze kugushimira, genda rero muzane ibintu byose muze murabe ko twabonekewe yatweretse ubutore n'ubutungane bwiwe. Genda rero muzane ibintu byose mufise mubizane ngaha, hanyuma tuje kubihezagiza, tuze kubisengera bije kugwira iyi ni inshuro 10. N'ibitungwa muzana byose byose. Byose kubishyira hanze. Mbega watsimutse? Ndazanye. Watsibonye? Urabona ko aribyo twara tuvomesha utuzi, ivyo mu nzu vyose tukaba tubisohoye vyose, ata na kimwe dushigaje. Mugabo hariho udufaranga dukeya nasigaje two kuzo kwifashisha. Reka wa mugore wabaye gute? None tuzogira gute? Ndabara sigaho ugenda yose ugomba kunkoza amata mu kanwa. Nakazi kawe nyine ndakuzaniye. Zana. Ntubona udufaranga nari nasigaje two kwifashisha. Nawe raba n'akazi kawe. Ndabara yagumye ariko mbega ntuzi yuko uca turonka ayasumbaye. Aho nanje hinga ndayashire hano. Bakayakwakora tubahereza byose. Yemwe. Muga tuzokora twerewe. Nagorane mbega wabonye. Ha, namugore ntumwizera. Jewe ubu umutima wamaze kuja hamwe yuko naho emwe Mungu wanje jewe naho bari kunyaka. Nzaho rero ntibave batwumva. Yego. Bashire. Ya yandi mwabonye abamwe twari dusanganywe ngaha mu. Muraba ntege musigarana. Oya nta dukeye. Abakuye yose. Namwe mu bindi wakuye. Dutebere tugende. Ayandi. Nibyo. Nibyo. Tebere tugende. Sohora sohora. Sohora sohora. Yego. Nta ngorane. Mutabo. Yego. Mfimba. Ntihagire ikintu na kimwe gisiga mu nzu. Byose urabe ntihagire igisigara. Nta gisigara mu nzu. Nta na kimwe twashigaje. Byose ni uguheza nyere kugira haheza kigwe hamere neza. Ubutungane buri iwanyu. Yego. Amahoro abasage. Nibi byose. Byose yego mufanga. Amahoro n'umugisha bire ngaha ku bintu byanyu byose. Sana byose. Nta gisigara mu nzu. None n'isaha nayo nari nambaye gahinga ndayiba. Yego. Iyo nyine ko uzobera ku mwanya. Ega naka nyine. Yego. Ingere rero turara. None izo mpuzu mwambaye nazo nibatebutse injira mu nzu. Ngira ni ngombwa. Amujije mu idirisha muziduhe na tuzo nyine. Ugare ngaho. Yego hinge. Ugare. Ndewe gutwara ibintu. Jewe ini gutya ah. Jewe ntwari. Tega. Tebutsa. Zana zose. Naje gitambara. Byose. Bafite mu mutwe w'umutwe wawe cyoro. Zana. Ibirato nabibonye. Sa? Ipataro nagwe kure hinge ndayikure. Yego kura. Navyo birato na namba. Byose zana byoza biyeshagiwe. Murabampe ibirato. Kikabaremera murashike twakire. Oya ntaco. Uteki? Niyo bisigaye ngaha ni ukubiraba neza, mutegerezwa kuguma ngaho kugira ngo murabiraba, Imana irabibona nawe. Oya, izana sindayisiga yogera idahezagiwe. Nyaruka tugende. Yego. Oshi. Oya. Oya, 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 oya. Ni utanzanira mu rugo. Emma, wa musi wambwiye ngo sinagufasha kurima, ngo data usigaye nibe n'umuhimbiri abahungu batwirukana, ubu naho ubuhonda gusumiye, sivyo? None gama hari ukuri gukora gusumba uku? Mbe kugana make ehe, ngubu utu tududu uriko uraharura ntuse uduharura ho ngaha ndakuzaniyemo umuceri. Nzorya bike, nzorya bike ndyame kare. Na kare ntiwahora unsumira. Imigambi yawe ndayizi, kakazi wahora ukora narakumvise. Untabare mwiza wanje, untabare mukama. Ntabara. Yacu none. Oya, ntabara, oya, oya. Reka ndakwereke. Jewe igihe nikora akazi kiwanje. Umuceri jewe ntawo nzi kurima. None amafarasi ngasi ndafise none simeza nka. Ngiyi imyumba. Oya, ndagukomeye amashi, subiza iyo ukuye di. Untabare. Tuzovyumvikana hanyuma. Oya. Ma, je ntirigurangora rero. Nanje ndahagaze ngaha turara. Ubona guka. Hari umuceri jewe nagutumye. Hari amabido jewe nagutumye. Sinayiguriye. Yacu ngora ma. Kandi ura ugomba kumbera nabi. Naguhakaniye. Ne maze naye ndabe. Iyo biherera. Ugomba ico gushimisha nuko nokwigwa ndisura kw'ivyondo gusa. Nkabura n'isabuni y'ubukaraba. Mbega bavyisurira ko se abantu barushiki. None ubu mumaze kungura zingahe? Kubona kubwira amafaranga kuja gusora woyama. Mugubu ndani w'icupa uko ndayaronde. Ubu ushoye imbegeti y'ubududu, imbegeti imwe wabura yisorora. Y'ubududu? Ku mutwe wa Jeff Funderi. Uje washika. Nta mutwe ufise. Ishobora kuba ubududa. Hama amaboko ndayafise ndi umutwe wo kwiyumvira uburyo bwo kuronka amafaranga. None ko ayo maboko yafise ko agupfuye kubusa akumariye iki? Dore amafaranga yakweze. Nawe ntiwumva. Nakubwiye. Navyo nirirwa ndavuga. Nakubwiye nti ujya mugambi si. Uwagukiza ubuto. Arico wakize. Nawe yaragowe. Uravyinjije? Neza. Ndazinza mu kwa data. Urabona aho wahereye uguma unkoroga. Nakubwiye nti umugambi ndawufise kandi nzo kurangura. Amafaranga yaronka. Hari ikintu ushaka? Nk'iyi nzu irakeneye gusigwa. Nese nzokoresha amafaranga. Nanje nzokwikora ivyo. Mbega hari ivyo ndiko ndagutuma? Yewe nzobigira. Mbere cangana ndakwereke uje kugura amavuta naje. Akira amafaranga. Ubona rero nyene twarose umwuga nyamwuga, atari bamwe bihohesha ngo birirwa ngo ku masuka birirwa baragira gute amabavu mu maboko ibiki. Aheruka ahubwo twarakoze neza. Ngaka akazi rero. Gusa nta muruho ntaki, ukarya neza ukanwa neza. Neza cane. Ubuzima burutuko. Bino si. Emwe nanzi ngonde nande. Basha. Aka niko kazi. Ntaco emwe Imana ntaco tukiyisaba twakwica. Byose twarahejeje. Ego. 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 Niho muri. Niho turi. Karibu. Karibu. Ntungonge. Oya siga abagonga. Mwaramutse. Ni sawa. Ni sawa. Karondo. Amahoro. Amahoro. Mukuzanira agatebe. Ndababona. Reka nta ngorane. Nta ngorane. Mbe ndicaye. Oh, wari waratevye iminsi myinshi ndakurinda ndakurondera. Ugomba kumbara ariko imayo no munsi ndonka. Hari ico ubura ngaho. Byose birakwiye. Ahubwo ubura amahera. Yego. None ngirira nigo kandabe. Basha nimwereke. Ni ukuvuga ko murasekeza. Rero yemwe twabuzwa n'iko Imana ikibiduhaye. Have nanjye numve, have mbombeke mu mihogo aho bwakereye se. Nuko twahanye n'ahandi hoho hari icyo wabona unywera inzoga ntayiguhaye. Ubu wari ukwiye kungurira rwanje, ubwo jewe sindi umukiriya. Ahubwo ni we wumpa. Oya, tumvikanye. Reka hajya tuguha neza. Mve ndakubarire, tumvikanye. Ehe iho, ehe akaroruhore icaguri. Uhitamwo ibyo ushaka. Cumbwira nk'umugore wawe yifunze iki gitambara, umubona gute? Wewe ivyo nivyo urinda kumbaza je tu. Raba. Nimumbarire. Mbarira amafaranga, ndabibonye. Mbarira amahera. Ntubona ipantaro? Oya, nabibonye. None wewe ntiwabimpaye ubizi? Reka ndakwereka. Icara, ntabagura bahagaze. Twumvikane. Reka basi twumvikane byose hamwe. Nanjye nivyo niko nababariye. 6000. 600? Jewe ntanga 3000. Oya. Oya sha. Nyarutsa, nyarutsa, reka ndihuta. Nyarutsa, ndihute reka. Akazi kagira kakunanira. Akazi kagira kakunanira. 55? Yego. Ashira amafaranga 4000. Oya. Mwase ndigiriye. Oya, ntaco, ntaco. Ewe, zana 5 gusa. 45. Oya, zana ibyo 5. Reka nyamba mwibaza ngo kumbe naje gufite inata. Jewe simvye inata. Oya, natwe ntidufite inata. Natwe ntidufite ivyo vyovyo. Reka ndakwereke. Amafaranga 4500. Oya. Simbona ufise ayakwiye. Oya, ntaco, reka dukuremo izi. Oya, izi z'umugore. Enda ndaco. Oya, reka. Ndagwamya mu muzingo. None bambara 5000. Hari ururabe. 5 none si mbariye. None mbona ko akwiye, none siyo mwambariye. None hari ururabe ko akwiye. Sekiya yashaje wo murabira we Karondo. Yashaje vyahe, ntavyo womenya. Turumvikanye? Ni sawa. Yego. Ndihuta. Umbere nkuko vyama. Mubonye imari muce mumbarira. Twe ntitubura. Yemwe, nta ngorane. Twe ntitubura. N'ubu iyi ndwi ntizoheruka agarutse. Ngo ndagusomye. Ninga shahera gusoma mbega. Ndaba ndasoma niyo ndoye. Gusoma. Umutwe bagiye ku mari. Ure ndubizi. Oya, mbere ndoba ndiko ndagorana. Ndabikebanuye. Sawa. Tuzoba tura Urugendo rwiza. Tuzoba turanywa hanyuma mbona twamana mwe. Muga hanyuma uzoza uzanye icupa. Urabona ko tuguha neza. Nta ngorane. N'amahoro. Yego. Amahoro. Nta mwuga udusumbura. Kugira Imana. Nk'uburazi yaba narimira kure. None nk'uyu mwumbati wari guhekenya waca ukura. Noneho urawumaze uharurira hasi. Rega kira ariho. Ayo umuntu apfa kurya ntiyapfa kurya. Umuntu aracarira vyiza. Nakazi kawe, twabaye ibijuju twese tubura igihanura ikindi. Ugira iyo nka wewe ko wari umushinga ntahe. Iyo ugarura ubwenge na gato. Iyo ugarura ubwenge na gatoya, ugira bari kutwiba gutya. Ntaco Imana izobabaza. Ibi byose byavuye kuri wewe kandi nkungu. Byavuye kuri wewe. Burya no kutiyumvira n'ibintu by'amarusho. Ntawe udahendwa yemwe, ntabantu ngira ikigongo. Uraronse Imana, none nyamana ashangiye wayirose. Yakwambuye ibyo ufise byose. Ugasigara wambaye amagunira ashaho atayo wahora wambara. Mbega umwumbati wari bwabone mpekanye umwumbati jewe honda. Mbega nuko urose. Mbega amazi yo turayaronka turonkewe. Uyaronka uyakura he? Ingo ugende kuvoma? Nje hehe? Biragusha n'akazi kawe utaba umugabo w'ikijuju, ubu ntituba tumeze gutya. Ubwo ndose uko ari ngaha mu kigo hinyegeje, ubu no kutumbera hariya mu rugo. Ivyo biragusha. Nanje nzorindira aho urindiye. Rushatsi. We Rushatsi. Emwe. Rushatsi uracaja? Mbega shani yamanye ne. Mwaramutse. Mahoro. Mahoro. Nye. Ngurabe. Mahoro nyobe. Mahoro. Mushikanje. Naye mushikawe kera shankira umuntu. None ibyo ni biki? Naye ubona narahuye n'akaja karamana. Sigaho mugenge sigaho. Kama w'ikigo. Ubona tusigaye turabana. Mwafashwe mwese murasara gutyo. Reka shaka kuvuga ngo nugusara. Erega nawe uvyadushikiye nawe vyogushikira. Mbwira ni ibiki none? We aha ubona twambaye iki? Je ndabibona nivyo nababajije nyene. Aha twarahuye sana. N'akaje karamana. Turavuga ngo turasara. Twarahuye rero n'abasara rero bose bakabibona. Aha nta n'agashyamba abadushigarije. Abasuma. Abasuma. Aho. Baratwivye. Ngira ngo n'ikirago kuva ryari? Kuva hirya y'ejo. Hirya y'ejo. Urumva kuva hirya y'ejo nta n'umwe arabonana n'akazuba. Aha naho umbwira ngo uze kuguha icupa atari aka kagunira ubona mfise nta kindi. Yatubwiye ngo nitumuhe ivyo dutunze vyose ngo aze kubitagatifuza. Ehe, ibazana nyarabo. Tuzoronka ibisumba Ayabo. ngira ngo ivyo twara dufise. Ngo nayo abana twabuze ngo mu kuvyara. Ngo ndabafise inyovu bazokubakamwo. Ahubwo ntawo bivuga. None garushatse ko nahora mbona umenga wari ufise ubwenge. Mbega ico gihe ntimenga bari bamushize ko imiti ntiyaciye acika ikijumba. None ubu rero mumeze gutyo rero gutyo. Mbega umusaraba yabo nabo nkaba narwo n'uwo musaraba ndagacibwa. Harimwo abantu barebare, harimwo abambaye amakofero, harimwo N'amarori. ibintu rero bacafyeko umenga ni biteye nk'imisaraba. Umuvukano uragoye. Utoraba. N'agacupa nzaniye. Wowe ubabaye ivy'amacupa ubu. Wababara agashambara ko kujana habona inka dawe wanje. Nohabonye ndatari musaza. Wamuhaye ibikombe bibiri na kimwe. Urakagira Imana. Jeho ndarosa ubu. Ah, sinizo umugore wanje no sizo nari namugo. Ni sizo nari namugo. N'umuvukano ntuzi kugora. Urako uwe. Nda. Ipantaro. Aho muramwanje mbega nohabonye nde. Eh. Ngira umuhoho ncanja hanze. Nimukura ibyo bintu tuzogunira yemwe iryo nibara. Muramwanje. We ihorere. Mbora. Yewe ndagiye kwibagizwa n'urupfu. Oya ndagiye kuvuga muhira ukuntu mumerewe. Urabwirana mawe. Ndamubwira. Yego Hama mwambare muje hanze nk'abandi. Umve aho imbaho yari mu kutwica. Muga ibyo mugabura byose. Je nimusubire kumpera nka mbere. Tegereza kuronka akarusho. Ah, nawe yacu bugorana. Oya nibyo kwigiye tutana n'umugore. Nawe ko mutabazana. Oya. Taba bafise. None sico gituma ngo ntegereza kuronka akarusho. Cyo mutamakaza araho nomuzana iyo bishoboka. N'akazi kanyu. Ukamwiza akazi. Erega sinzi kuguma ndabihe. Nuko bazana. N'umugore we nayo tuyo turanywa aja hamba. Oya. Jeko ndamuzana. 15. Nuko azi ubwenge. Na 70. None 70 turagabura gute turi bane? Andagura itabi. Abatanywa itabi nabo. Abatanywa itabi nabo tugire gute? Ega nta wanjya wangura. Twese turakora. Hanyuma nawe mugabo mufaso. Wewe ari ikintu kimwe uhora ukina nabi. Apo? Harya sinwe bwamenyera akazi. Aheruka wabonye gute? Mbere waranyagajije ivyatsi wenda kukubona. Ari naho wigeze. Harya. Ni karambiri yanyereye. Ibyo tugize byose. Naho amafaranga tuyagabuye. Je nibaza yuko dukwiye guhindura uburyo dukoramwo. Maze twagura amakinga. Ariko tugaterera kure bataratumenya basi. Kuje nawe ko bazoba baduhinyura. Bazoduhinyura nyene. Nibyo. Twapima tuza turaja mu zindi ntara. Yego. Amakinga turayatse. N'uyu mugore nza kubimwigisha. Yego. Nibyo. Iminsi itatu gusa. Iminsi itatu. Ahantu nzikiraka. Cya vuba. Nitwabaye ikintu kivuyemwo. Okay. Ukoramwo. Numvise ikiyago mwakigize umunoni. Umunoni ngo nireka abasenga. Muraho. Yabuneze. Muraho. Amakuru. Muraho. Ndakutwenga cyane n'abantu. None. Mugama nyina waravuze ko utigera ushavura we. Kirazira. Kirazira. Nishavuye nashavuye nico kintu. Wamunezerewe. None bavuye ivy'ikiyago. Yewe tuba turaganira yuko ubuntu mu buzima ari ukwitonda, uragerageza kwitura Imana. Isi yose aho uri ukabuza Imana. Kandi rero shaho. Kandi rero shaho mubwira umugambi yobijako nawe nyene yazibatse. Umugambi nyambwira umugambi nyabaye. No gusenga. Ubu hariho uburyo bushasha bwo gusenga. Kifata rubona kifata. Atari kurya musanzwe musenga. Hanyuma nk'iyo nk'akarorero nk'iyo urabona ko uriko uranywa akayeri. Yego. Murashobora gusengera. Yego. Tambukisha kunyaruka. Oya, ahubwo natambuke gusa, ntubona ko twakerere? Hari inkengeri ya mbere yamaze. Erega yawe. Nyaruka, twakere. Murabye muriruka da. Inkengeri yamaze kawe. Umwana ntuzi yuko adatambuka nk'udafite umwana. Mahoro, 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 mahoro. Reka sha, ndagwaje. Uragwaje umwana? Rega akakana karagwaye, aho mpetse intere, ibere riramurembeje kweli. Yaje kuraba aho nahagati iyo hiyo, sinzi umuvyeyi yari yandangiye umuti, niwo nari ngiye kurondera. Oya, ariko abari bamba gusa, nta ngorane. Oya, n'amasiga arimwe aho ngoreye. Aho rero uragowe. Ntabwo ndahumeka. Ha, hewe. Sa. Mbega urazi n'ibyo urwajije? Yego. Ugahura n'ibivagundu biri aho, hewe, byadutse ubu. Aho. Uzoba ubwo. Vy'ibiki? Bazokumwa n'umushatsi wose bakureko. Mbega urazi ibintu biri ubu? Ni ingwara canke n'ibikoko? Oya. Ni abantu badutse bibisha ubwenge. Aho. Uti biba gute? Emwe, barafata bakagira ibishabisho. Aho. Bagasenga. Iby'Imana nibyo gusa bakoresha. N'ijisho borikureba bakaritwara. Hanyuma abo bantu mwumva baje bava hehe? Nta n'umwe azi iyo baje bava. Aho nawe bakwigumirije ko umwana arwaye ibintu, ngo ubahe ibintu, wabwirizwa kubaha. Ego, murakoze. Ego, hewe, yihutiye abandi. Ndaba yuko nobahambye, tugiye mu misa. Ah, nagira nkubaze iyo muroye. Oya, tugiye mu misa. Ego. Tuzosubira. Hewe, muransabirasha. Ego, nibyo. Ego, nukuri. Utoja muri uwo mugambi none ntiyumva yuko bari ikijuju. Nta kintu ndinda kuba ukaba yaseseza. Oya, uzana ayo mahera gusa. Ayo mahera bakaza kuyagwiza, yaha umwami wacu akayagwiza, kandi ni byiza cyane. Erega ubuzima buragoye. Shika. Shika. Usoma ubesha. Ewe, ewe. Oya, hewe, oya, hewe, reka. Hari ikibazo byari ko harambarira. Bamwe nakubwira abanyi basoma babanyene. None twakwitse. Abanyene. Ubaho jewe bugenda biragize. Hasi, hasi, hasi. Oya, nijye ndayibakubita, nijye ndayibakubita yo bankoreye. Oya. Zana ndamukubita. Reka yambaye. None ariko Ubuyoba bwa. Aragatambaye naje mbona yarangiye ikinyama cyawe cyohinyuka. Yewe. Nanjye ngomba ndabimenye icyo wawe umunsi. Kugira ngo menyereze yo tubashyire ubutegetsi. Mpamvu kare tugenda uri. Jana. Oki, tugende aho mwabigiriye si vuba. Mwigira abamarayika, mwigira abamaraki. Oya, ntabwo gutegurira. Bwabo burabonetse. Abo wanigishije umukana mu nda bangana iki? Yewe, bangana iki? Emera aho wagejeje umunezero uhageze amaboko. Gapfana amakaruvati. Mufati aba tubafatiye ahantu n'ibisuma bimwe by'ikomvyo, mbere ntacyo tuvugana, uyu arakubwira. Karakabura. Barahinyutse. Hoci n'ingoga. Na wa muhungu wanje uramubonye? Umuhungu wawe bwa bundi ari ntimubonye? Jewe mbonye batatu, sinihwaje nka neza ngo tugende. Mbega yemwe, nkabibona uwo mwana wanje, navuga nti mwana wanje ngo ntujane kurima, ngo ishwi, ngo nigiriye ku kazi, ngo kurima sinshobora. Nkabura tumuka ukagenda, urahamaze indwi mu gahinga, urahamaze y'indwi 2, nkazobona hingura. None he none he Ha, emwe, mbe ndakubwire, babwirizwa kuba ari babanira nenda kwiga. Twihanganire ibyo ari byo byose, noneho ibyo ari byo byose nibo. Nibyo nyene, kuko yarigeze kumbwira ijambo ngo rega ngo burya ngo ico gihe yari yamazeyo nk'indwi nka zingahe, ngo ngenda mubaze iyo yari ari, ngo nari gusenga namuhira ntari bwabone yuko agira n'urumenyetso. None nibyo nyene. Erega byoshoboka kumbonye bambaye ibihuze n'imisaraba ngaha nyabwenge amagoti yabo. Aho mwiza wanje, hewe uwavuze yuko ngo ikinyoma kimara umunsi kikamara umwaka ntiyabeshe.